LCBN zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. April na thum zinglei thawng chimnak kan ngei lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu Yakhan ah sac lutlai Min Aung Hlaing pumpak in vui tampi a phan nain ralkap a zaammi an tam ṭhiamṭhiam. Kumchiar a chuakmi ṭotho thlichia tornado cu American ram state pasarih ah fak ngai in a hrang ṭhan. Satawng khua ah lam man a haltu palek pawl cu an kah hna i minung pahnih an thi. KNU battalion pahnih hmunhma ah kahdohnak pehzulh in a chuak i sac ralhrang lei in minung 19 an thi. Yangkung ah sac ralhrang pawl i tatoih puai ah mi an tam khawhnak ding caah dawr ngeitu sinin minung pakhat ah tangka tingthum cio hramhram in an hal hna timi le a dang kan theih khawh tuk thawngdang pawl hna ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Kumchiar a chuakmi ṭotho thlichia tornado cu American ram state pasarih ah fak ngai in a hrang ṭhan. Tornado timi ṭotho thlichia cu American ram state pasarih ah kum dang a hran bantukin tukum zongah a hrang ṭhan i inn tampi a rawk ṭhan. Hi thlichia hi March, April, May thla ti bantuk ah hin a hrang tawn i a hleikhun in April thla ah hin a fak khun tawn. Kumchiar in a hrangmi a si caah an ṭih ngaimi thlichia a si bantukin inn zong a cawi khotu a si. Atutan 2023 ahcun American ram thlanglei, chaklei le an ram lai hna ah hin a hrang ṭhan hi a si. Tukum thlichia a hran ah hin minung 11 an nunnak a liam cang. A luancia kum 2011 in 2019, 2020, 2021, 2022 ti hna zongah khan tornado timi hi March, April le May thla hna ah hin a rak hrang tawn. Mah thlichia hi hmun tampi ah a hran caah hin rammi hna nih an i ralrin a hau ngaimi a si. Tukum chungah a hran ah hin concert an tuahnak hmun pakhat zong a cung i a dil pawl a choih dih hna tiah theih a si. Cheukhat hmunhma hna ahcun ramtang zongah mei an kang. Thlanglei kap hna ahcun vur thlichia a hrang fawn. Mah thlichia hran ruangah hin thingkung le inn tampi an rawh pinah rammi hna zong a ting hrawng nih electric mei an hmu hna lo. A nunnak a liammi chungah hin minung pali hi Wayne khua in an si i a dang pasarih hna cu Alabama, Indiana, Mississippi le Illinois hna in an si hna. Nikhua caan lei a fimthiammi hna nih cun mah tornado thlichia hi hran aa awknak hmun ah an rak tuaksa tawn i hran aa awtnak in an rak zoh tawn hna. Cu an zohnak ahcun a nunnak a liammi zong an rak um tawn. Yakhan ah sac lutlai Min Aung Hlaing pumpak in voi tampi a phan nain ralkap a zaammi an tam ṭhiamṭhiam. Yakhan le sac ralkap kar kahdaihnak an rak ngeih hnu in Min Aung Hlaing cu Yakhan ram i ummi sac ralkap sakhan ah amah pumpak in a kal i thazaang peknak vui tam ngai a tuah cang nain thlathum chungah hin ralkap in a zaammi minung pahra hrawng an um ṭhiam tiah aa naihniammi sinin theih a si. Thlali hrawng kahdohnak fak ngai in a rak tuahtu AA le sac ralkap hna cu 2022 November 26 ah khan kahdaihnak an rak siam hna. Mah cu hnu cun hriamnam tlamtling he a zaammi an um lengmang kong theih a si. An zaam lengmang ko hna. Ralkap chungah cun zeitluk in dah a har cu an i fiang ko hna. A hlei in Rakhan lei ah hin thil ṭihnung khunmi hmun pakhat a si. AA nih thil kuatnak lam hna zong an phih caah hin eidin lei zong ah an har hna. Kahdohnak a um a si le a thimi an tam caah hin sac ralkap ṭuan cu an huam cio ti hna lo tiah ralkap hlun pakhat nih BNA sinah a chim. Kahdaihnak an tuah hnuah hin ralkap a zaammi an tam chinchin. Ralkap a zaammi hna cu Mya-U, Mawngdaw, Mepung khua hna hin an tam khun. 2023 January zarhhnihnak ah khan Myaung-U Battalion 504 in ralkap minung pathum an zaam. March thla zarhkhatnak ah khan Mawngdaw peng in ralkap minung pali an zaam ve. Cun Mepung peng in ralkap minung pahnih hna zong hriamnam he an zaam ve fawn tiah theih a si. Atu bantukin a zaammi ralkap hna cu AA sinah hin an i dor khun hna tiah theih a si. Tuan i kahdohnak ah sac ralkap lei in a thimi an tam ruangah hin an luatnak ding cio lamkawl in an zaam cio hna hi a si. Kahdaihnak an tuah hnu in Rakhan ram lei ah hin sac lutlai Min Aung Hlaing cu voi thum a va phan cang nain a huap khawh ti hna lo. cu hmuh khawh a si. 2023 January thla tiang ah khan AA sinah aa dormi ralkap minung 100 leng an si cang kong Aung Tukha nih cun a rak chim bal. Kahdaihnak an tuah hnu hin sac ralkap nih thilri hriamnam ralkap thazaang hna cu tam deuh piin an sat pinah timhtuahnak an ngeih kong zong hmuh a si. Sadawng khua ah lamman a haltu palik pawl cu an kah hna i minung pahnih an thi. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Sadawng khua ah lamman a halmi palik pawl hna cu an kah hna i minung pahnih an thi tiah People Army to Fight Dictatorship i rianngeitu pakhat nih Yangon Khatit Media ah a chim. April hi zinglei suimilam 5 hrawngah Sadawng khua palik sakhan in palik minung 15 hrawng hna cu zing tuan taktak ah khual a tlawngmi mipi mawṭaw pawl hna lamman hal dingin an rak chuah lio ah an kah hna i minung pahnih cu a hmun ah an thi colh. Kaphnih kar kahdohnak caan tlawmpal a chuak nain mipi ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu ah an kir kho tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi People Army to Fight Dictatorship PAFD, PAFD, Takhwe, Dokila PDF MMU, People Night Defense Force Mimmu, PKDF MMU le DB, DBBF MMU phu hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Yangkung ah sac ralhrang pawl i tatoih puai ah mi an tam khawhnak ding caah dawr ngeitu sinin minung pakhat ah tangka ting thum cio hramhram in an hal hna. Yangkung ramṭhen Meyankung peng ah sac ralhrang pawl i tatoih puai ah mi an tam khawhnak ding caah dawr ngeitu hna le rian ngeitu hna sinin minung pakhat ah tangka ting tum cio hramhram in an hal hna tiah theih a si. April ni khat ah Meyankung peng a ṭhuiṭhui Auchohi ṭhanna ah rian ngeitu pawl le dawr ngeitu pawl hna cu meeting an auh hna i tatoih puai a sunlawi khawhnak ding caah tiin a hlu tangka pawl hna cu hramhram in an hal hna tiah theih a si. Sipma Mayangkung Ṭheo zungah April ni 8 ni ah khan dawr ngeitu dihlak cu an auh hna i dawr pakhat ah tangka ting thum cio hramhram in an hal hna. Titoih puai a sunlawinak ding caah kum upa cangmi laksawng peknak ding caah le nga pawl thlahnak ding caah an hal hna hi a si tiah Mayangkung peng i dawr ngeitu pakhat nih cun a chim. Myone Ṭheo zung i an halmi tangka hna hi pek hrimhrim a hau, pek lo cun a ngah lomi tangka a si. Mah lawng si loin tatoih puai a sunlawi khawhnak ding caah dawr ngeitu pawl hna zong i tel ve ding in an ti hna tiah theih a si. Salinci peng Beitayai khuami pahnih cu sac ralhrang pawl nih meikhangh in an thah hna. Sagaing ramṭhen Salinci peng Beitayai khuami pahnih hna cu sac ralhrang pawl nih meikhangh in an thah hna tiah Fighter 9 Force Salinci i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatit Media ah a chim. April ni khat zinglei sangah sac ralhrang pawl nih Salinci peng Beitayai khua an lut i khuami inn pakhat cu an khangh. Khuami minung pahnih hna zong meikhangh in an thah hna. Mah dih cun Matawng Tayua khua le Buwantawng khua karlak ah a ummi rawldawr pakhat zong mei in an khangh tiah theih a si. Sac ralhrang pawl rallam nih Beitayay khua an riak i umhmun an khuar i April ni khat zinglei sangah mipi inn pakhat le mipi minung pahnih hna cu mei in an khangh hna. Pawngkam i ummi mipi le thilri pawl an zawn kan ruah caah sac ralhrang pawl hna cu kap loin hnu ah kan kir ṭhan tiah Fighter 9 Force Linci i rian ngeitu pakhat nih cun a chim. Sakan Battalion pakhat Duhtei Hmu Bu Sin Yan cu sac ralhrang pawl nih an thah i a lu zong an tan. Sakan ramṭhen Myan peng mipi vengtu ralkap battalion pakhat in Duhtei Hmu a simi Bu Sin Yan cu a lu an tan i an i kalpinak kong CDSOM sinin theih a si. March ni 30 zinglei suimilam 5 hrawngah Myan peng Soloe U khua hriamngan le hriamhme kah pah in sac ralhrang pawl cu an rak luh caah mipi pawl bawmchan dingin Duhtei Hmu Ku Siyan le a dang mipi ralkap pawl hna cu mi bawmhchanh dingin khuachung ah an kal hna. Hi bantukin mi an bawmhchanh hna lio ah hin Duhtei Hmu Ku Siyan le mipi ralkap chungtel minung pahnih hna cu sac ralhrang pawl nih an rak tlaih hna i Ku Siyan cu sac ralhrang pawl nih a hmun ah a hngawng an tan i a lu zong cu an i kalpi. A dang mipi ralkap pahnih hna zong an kalnak hmun ah i kalpi in lampi ah an tuk an valh hna i an thah ve hna tiah theih a si. KNU Battalion 2 hmunhma chung ah kahdohnak pehzulh in a chuak i sac ralhrang lei in minung 19 an thi. Kayin ramkulh Tantawngchi peng Leithu khua KNU Battalion 2 hmunhma ah kahdohnak pehzulh in a chuak i sac ralhrang lei in minung 19 nak tlawm lo an thi tiah KNU Battalion 2 i thawngzamh nih Yangkung Khatit Media ah a chim. March ni 31 zanlei suimilam 5 hrawngah Leithu khua in a rak ṭummi sac ralkap motor pathum hna cu KNLA Battalion 2 le PDF phu-fanh hna nih Yipu Saing khua ah an kah hna. Kahdohnak ah sac ralkap motor pakhat a rawk i minung pasarih nak tlawm lo an thi. Zan ah sac ralhrang pawl nih mah kahdohnak a chuahnak pawng Tamu Tawng khua ah mei inn an khangh i mipi inn pariat zong a kaang tiah theih a si. April ni kha zinglei suimilam 9 hrawngah Tamu Tawng khua in a rak ṭummi sac ralkap pawl hna cu Mo-U khua an phak ah KNLA Battalion 2 le PDF ṭangṭi phu fonh hna nih sniper in an kah hna i sac ralkap lei minung pahnih an thi. Zinglei suimilam 10 le minute 20 hrawngah Seikun khua ah sac rallam cu an kah ṭhan hna i minung 10 nak tlawm lo an thi. Cun suimilam 1 hrawng zongah Munkung khua le Sukhinta khua karlak ah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan le hriamhme hna cu kahthlorh in an kah tiah theih a si. Monywa khuachung i ummi Myawaddy Bank le Sipuayi Bank hmai ah sentari a cawngmi sac ralhrang pawl cu an kah hna i minung pali an thi. Sagaing ramṭhen Monywa khuachung ah ummi Myawaddy Bank le Sipuayi Bank hmai ah sentari a cawngmi sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pali an thi tiah rianngeitu hna nih Yangon Khatit Media ah an chim. April nan hi zinglei suimilam 5 le minute 53 hrawngah a um Myawaddy khuachung i ummi Myawaddy Bank le Sipuayi Bank hmai ah sentari a cawngmi sac ralhrang pawl hna cu mipi ralkap pawl nih an kah hna i sac ralhrang lei in minung pali an thi tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Monywa Pakahphah le Monywa Battalion 22 Natsu phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Ukraine President he Russia kongkau ah biaruahnak ngei dingin Spain nih China a forhfial timi tlangtar ka rak chim lai. Spain Minister Pedro Sanchez nih Ukraine President Zelensky le Russia tukdohnak kongkau ah biaruahnak ngei dingin Spain nih a forhfial theih a si. Russia he tukdohnak kong ah hin daihnak siam dingah atu bantukin Spain Minister nih China a forhfial hi a si. Ningani i China President Xi Jinping he Beijing khua an i ton i biaruahnak an ngeih lio ah a chim hi a si. China le Ukraine ram hruaitu hna zong nih lungtlinnak pakhat cu nan ngeih awk a si tiah a chim fawn. Russia nih Ukraine a dohnak kong hi phungning lo raltuk tiin vawleipi nih a hmuh caah Europe le Spain ram hna zong kan thin a phang tiah Spain minister nih China president cu a chim theih a si. A luancia ni tlawmpal i China president Moscow a va phan i Russia president Putin an i tonnak le a dirpinak kongkau zong fianghlang in theih a duh kong Spain minister nih cun a chim fawn. Ukraine ram ram daihnak sernak dingah an i chiahmi phunghram hna kongkau cu Spain minister nih China sinah cun a chim i aa tluk rualmi le caan sau a nguhmi daihnak hna i a hrampi an si kong zong a langhter hmuh a si. Cu kong he pehtlai in China President Xi Jinping cu Ukraine ram he biaruahnak ngei dingin a forhfial hi a si. Atu tan i Spain Minister China a va phanh hi Spain ram aiawh lawng si loin nitlaklei ram NATO phu le Europe ram chung hna zong ah a ṭhahnemmi a si. A ra laimi Europe lutlai ṭhutnak cu July thla khan Spain nih ṭuanvo a lak lai dingmi zong a si. China dirhmun in nuclear tlaihkhawhnak, ṭhihphoihnak le ramri lonh phung buarnak a tuah lomi kongkau ah lawmhbia zong a chim. Mah hihi thil biapi a si. Palik sakhan aa hliammi inn tam caah vanlei in ka a bawmh hna timi tlangtar ka rak chim lai. Kankaw peng, Kanche khua i ummi sac sakhan an kah hna i aa hliammi inn tam ruangah vanlei in ka an bawmh bawmh hna. Khua chung zong an kah chih kong khuami hna nih an chim. March ni 31 zing suimilam 4 hrawng ah khan Kankaw peng PDF phu fonh hna nih Kanche khua i ummi palik sakhan cu an va kah hna hi a si. Sakhan an kah i aa hliammi an tam hnu in sac nih vanlei in Mi-35 a vun thlah pinah jet fighter zong voithum a phan. Mi-35 in bomb voihnih a thlak pinah helicopter pahnih in ralkap thazaang a chap zong theih a si fawn. Zanlei suimilam 2 tiang hi kahdohnak aa pehzulh. Aa khawngmi zat tu cu fiang in theih a si lo. Vanlei in kahdohnak an tuah ruangah hin khuami hna inn pawl zong an kang hna. Cu hnu ah cun kahdohnak a dai. Zeidah a can ṭhan lai cu chim khawh a si lo tiah PDF lei in rianngeitu pakhat nih a chim. Zanlei suimilam 5 hrawng zong ah khan helicopter pakhat in thilri le thazaang an vun chap hna zong theih a si. Kanche khua ah hin inn 2000 hrawng an um hna. Khuami hna cu an zate ti awk in zing suimilam 4 khan a himnak hmun ah an zaam hna. Hi kahdohnak ah hin kap hnih in aa khawngmi le aa hliammi an tam men lai tiah theih a si. Magway, Kyaukphyu ah kahdohnak a chuah i a si hrang pahra an thi timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen, Kyaukphyu ah March ni 30 ah kahdohnak a chuah i a si hrang lei minung pahra hrawng an thi tiah tualchung mipi vengtu phu nih Yangkung khat media an chim. March ni 30 chun suimilam 12 le minute 5 in Chun suimilam 2 le minute 20 tiang YDF le ṭangṭi phu fonh hna nih ralkap thazaang 130 hrawng a simi a si hrang pawl cu meter 10 aa hlatnak in an kah hna i a si hrang lei minung 10 hrawng an thi. Ṭangṭi phu fonh lei in minung pali hliam an pu i pahnih hi an hliamhma a fak ngai tiah theih a si. Hi cu PDF sakhan pakhat cu a si hrang pawl nih an luhhnawh hna i tualchung mipi vengtu ralkap lei in minung panga nih ram le miphun ca nunnak an pek timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Yisicu peng chung ummi mipi vengtu phu battalion sakhan pakhat cu a si hrang pawl nih an luhhnawh hna i tualchung mipi vengtu ralkap minung panga nih ram le miphun ca nunnak an pek. Mah a thimi chung hin minung pahnih hi a nung in an tlaih hna hnuah vaitumhui in an tuk i an thah hna tiah Yisicu Pakha in rianngeitu pakhat nih Yangkung khat media a chim. March ni 31 zing suimilam 4 hrawngah a si hrang thazaang 70 hrawng a simi rallam nih Yisicu peng mipi vengtu phu battalion sakhan pakhat cu luhhnawh in an kah hna caah minung pathum an thi i minung pahnih a nung in an tlaih hna. Mah an tlaihmi minung pahnih hna cu a si hrang pawl nih vaitumhui in an tuk hna i an thah hna tiah theih a si. March ni 30 ah bomb vui hnih kan puah hnawh hna. Mah ruangah a si hrang pawl Zisicu khua chungah kil loin ralkap thazaang an chap i PDF sakhan pakhat cu an luhhnawh. Humhimnak a latu senturi an um ko nain ruahlopi in luhhnawh kan si caah an kham kho lo. Kan kah ve hna nain sakhan cu an lak. Mipi vengtu ralkap pathum hi kahdohnak ah an thi. Tlaih a tongmi minung pahnih hi an lu ah vaitumhui in an tuk hna i an thi. An luruh zong an luruh zong a kuai an luruh zong kuai lak in an tuk hna tiah Yisicu Pakha in rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatin Media a chim. Kahdohnak chungah a nunnak a liammi hna hi Yisicu peng mipi vengtu phu Pakha in ralkap minung pali, YLK Rifle phu i minung pakhat an si i an ruak hna cu March ni 31 zanlei ah ṭha tein kan vui hna. Mah kahdohnak chungah hin Yisicu peng mipi vengtu phu Pakha in ralkap pakhat, Shui Le Cun LPDF, LPDF in ralkap pakhat, Angyata Rifle phu YSO in ralkap pakhat nih kuan nih khenh ruangah hliam an pu i AK zun hi M4 zun khat zong an sung tiah theih a si. Leitu peng Tamu Cawng khua cu sac nih March ni 31 zanlei ah mei nan khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Kayin ramkulh Leitu peng Tamui Tawng khua cu sac nih March ni 31 zanlei ah mei nan khangh tiah tualchungmi nih Yangon Khati Media an chim. March ni 31 zan suimilam 8 hrawngah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in kahthlorh in an kah hnuah Leitu peng Tamu Tawng khua cu mei nan khangh tiah theih a si. Tamu Tawng khua ummi sac ralhrang pawl i President sakhan cu March ni 31 zinglei in chun suimilam 3 tiang kah an ton caah ralhrang lei a thimi zat cu theih a si rih lo. Kahdohnak a dih hnuah sac ralhrang pawl nih zan ah hriamnam ngan hna in an kah i khuachung mipi inn hna cu an khangh tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Sagaing peng Shwechepung khua ummi Pyusawṭhi pawl cu drone hriamnam ngan hna in bomb an thlak hnawh hna i minung pakhat a thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Shwechepung khua ummi Pyusawṭhi pawl nih mipi ngeihmi cunglei kuang hna cu mei in an khangh lioah drone hriamnam ngan hna in bomb an thlak hnawh hna i Pyusawṭhi minung pakhat a thi tiah Unicorn Rafale phu i rianngeitu pakhat nih Yangon Khati Media a chim. March ni 29 zinglei suimilam 10 hrawngah Sagaing ramṭhen Taihmu pengsan la cangmi Buchoh Kim Maung Mi chuahkehnak khua a simi Shuicepung khua um Pyusawṭhi pawl nih khuami nih cinthlakmi vangkhung hmun hna cu an chuh hna i a dang khuami ngeihmi cunglei kuang hna cu mei nan khanghpiak hna caah tualchung mipi vengtu phu fonh hna nih Drone in bom lungsui in thlak hnawh hna hnuah hriamnam ngan le hriamnam hme hna in an kah hna i Pyusawṭhi minung pakhat a thi i minung pathum hliam an pu tiah theih a si. Mah kahdohnak hi Unicorn Rafale phu, Sagaing peng Pakhapha, Phoenix SGG, Fight for Federal, Sagaing District Battalion pasarih, Zero Power, Danger Force, Young Wolf phu hna i bawm in an tuahmi a si i tualchung mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu an kir kho tiah theih a si. Sagaing peng Mawngchawng khuami minung paruk hna cu Asishui Battalion 33 nih an tlaih hna i minung pali cu an thah hna i Mumit chungah an hlonh ta hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Mawngchawng khua ummi minung paruk hna cu SAC Battalion 33 nih an tlaih hna i minung pali cu an thah hna i Mumit chungah an ruak cu an hlonh ta hna tiah tualchung mi nih Yangon Khatte media ah an chim. March ni 30 zinglei suimilam panga hrawngah Sagaing peng Nyaungping Wan palek sakhan in a rak chuakmi ralkap thazaang 40 hrawng a simi rallam nih Mawngchawng khua cu an luh hnawh hna. An luh hnawh lioah an luh lioah hin mipi vengtu phu le mipi vengtu phu he kahdohnak a chuak. Mah hnuah khua chungmi minung paruk hna cu tlaih an tlaih hna i Nyaungping Wan palek sakhan lei ah an kir ṭhan tiah theih a si. Mah hnuah sac nih an tlaihmi minung paruk chungin pafa hna simi U Kyaw Tu Ṭhwing kum 38, a fapa U I kum 14, unau hna simi Ṭun Ṭun Chik kum 15, Ku Chit Su kum 20 hna cu an thah hna i an ruak hi Mumi tiva chungah an hlonh hna. An hlonhmi ruak pahnih hi Ngiangping Wan hleitang ah an hmuh hna i a dang a tangmi A tangmi ruak pahnih tu cu atu tiang an hmu rih hna lo. A dang mipi pahnih hi sac nih an thlah ṭhan hna tiah theih a si. Sac nih thahmi minung pali hi pafa hna, pafa hna pahnih le unau hna pahnih an si. An pali ningin inn pakhat ah hmunkhat ah ummi an si. A va, a fapa le atu pahnih nih an thihtakmi a nupi hi nau a ngeihnak ni 20 te lawng a si rih. Kum 18 a tling rih lomi ngakchia tiangin an thah hna. Pakha zong an si lo, PDF zong an si fawn lo, kumhra cung paohpaoh thah dingin an i timhtuah hi a si lai tiah tualchung mipi vengtu phu i hruaitu pakhat nih Yangkung Khatim Media ah a chim. Yisacu PDF sakhan pakhat cu sac ralhrang pawl nih an luhhnawh hna i tualchung mipi vengtu ralkap lei in minung panga nih ram le miphun ca nunnak an pek timi tlangtar ka rak chim lai. Magway ramṭhen Yisacu peng chung ummi mipi vengtu phu battalion sakhan pakhat cu sac ralhrang pawl nih an luhhnawh hna i tualchung mipi vengtu ralkap minung panga nih ram le miphun ca nunnak an pek. Mah a thimi chung hin minung pahnih hi a nung in an tlaih hna hnuah Vaitumhui in an tuk i an thah hna tiah Yisacu Pakha in rianngeitu pakhat nih Yangkung Khati media a chim. March ni 31 zing suimilam 4 hrawngah sac ralhrang thazaang 70 hrawng a simi rallam nih Yisacu peng mipi vengtu phu battalion sakhan pakhat cu luhhnawh in an kah hna caah minung pathum an thi i minung pahnih a nung in an tlaih hna. Mah an tlaihmi minung pahnih hna cu sac ralhrang pawl nih vaitumhui in an tuk hna i an thah hna tiah theih a si. March ni 30 ah bomb voi hnih kan puah hnawh hna. Mah ruangah sac ralhrang pawl Zisu khua chungah kil loin ralkap thazaang an chap i PDF sakhan pakhat cu an luhhnawh. Humhimnak a latu senturi an um ko nain ruahlopi in luhhnawh kan si caah an kham kho lo. Kan kah ve hna nain sakhan cu an lak. Mipi vengtu ralkap pathum hi kahdohnak ah an thi. Tlaih a tongmi minung pahnih hi an lu ah vaitumhui in an tuk hna i an thi. An luruh zong an luruh zong a kuai An luruh zong kuai lakin an tuk hna tiah Yisacu Pakha in rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatim media ah a chim. Kahdohnak chungah a nunnak a liammi hna hi Yisacu peng mipi vengtu phu Pakha in ralkap minung pali, YLK Rifle phu i minung pakhat an si i an ruak hna cu March ni 31 zanlei ah ṭha tein kan vui hna. Mah kahdohnak chungah hin Yisacu peng mipi vengtu phu Pakha in ralkap pakhat, Shui Le Cun LPDF, LPDF in ralkap pakhat, Angyata Rifle phu YSO in ralkap pakhat nih kuan nih khenh ruangah hliam an pu i AK zun hi M4 zun khat zong an sung tiah theih a si. Leihtu peng Tamu Cawng khua cu sac nih March ni 31 zanlei ah mei nan khangh timi tlangtar ka rak chim lai. Kayin ramkulh Leihtu peng Tamuitong khua cu sac nih March ni 31 zanlei ah mei an khangh tiah tualchungmi nih Yangon Khati Media an chim. March ni 31 zan suimilam 8 hrawngah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan in kahthlorh in an kah hnuah Leihtu peng Tamutong khua cu mei in an khangh tiah theih a si. Tamutong khua ummi sac ralhrang pawl i President sakhan cu March ni 31 zinglei in chun suimilam 3 tiang kah an ton caah ralhrang lei a thimi zat cu theih a si rih lo. Kahdohnak a dih hnuah sac ralhrang pawl nih zan ah hriamnam ngan hna in an kah i khuachung mipi inn hna cu an khangh tiah tualchungmi pakhat nih cun a chim. Sagaing peng Shuicepung khua ummi Pyusawṭhi pawl cu drone hriamnam ngan hna in bomb an thlak hnawh hna i minung pakhat a thi timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Shuicepung khua ummi Pyusawṭhi pawl nih mipi ngeihmi cunglei kuang hna cu mei in an khangh lioah drone hriamnam ngan hna in bomb an thlak hnawh hna i Pyusawṭhi minung pakhat a thi tiah Unicorn Rafale phu i rianngeitu pakhat nih Yangon Khati Media a chim. March ni 29 zinglei suimilam 10 hrawngah Sagaing ramṭhen Taihmu peng Sanla cangmi Buchoh Kim Maung Mi chuahkehnak khua a simi Shuicepung khua um Pyusawṭhi pawl nih khuami nih cinthlakmi vangkhong hmun hna cu an chuh hna i a dang khuami ngeihmi cunglei kuang hna cu mei in an khanghpiak hna caah tualchung mipi vengtu phu fonh hna nih Drone in bomb lungsui in thlak hnawh hna hnuah hriamnam ngan le hriamnam hme hna in an kah hna i Pyusawṭhi minung pakhat a thi i minung pathum hliam an pu tiah theih a si. Mah kahdohnak hi Unicorn Rafale phu, Sagaing peng Pakhapha, Phoenix SGG, Fight for Federal, Sagaing District Battalion pasarih, Zero Power, Danger Force, Young Wolf phu hna i bawm in an tuahmi a si i tualchung mipi vengtu ralkap lei in aa hliammi um loin ṭha tein hnu an kir kho tiah theih a si. Sagaing peng Mawngṭhawng khuami minung paruk hna cu sac Battalion 33 nih an tlaih hna i minung pali cu an thah hna i Mumit chungah an hlonh ta hna timi tlangtar ka rak chim lai. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Mawngṭhawng khua ummi minung paruk hna cu sac Battalion 33 nih an tlaih hna i minung pali cu an thah hna i Mumit chungah an ruak cu an hlonh ta hna tiah tualchung mi nih Yangon Khatte Media an chim. March ni 30 zinglei suimilam 5 hrawngah Sagaing peng Nyaungpin Wan palek sakhan in rak chuakmi ralkap thazaang 40 hrawng a simi rallam nih Mawngchawng khua cu an luh an luh hnawh hna. An luh hnawh lioah an luh lioah hin mipi vengtu phu le mipi vengtu phu he kahdohnak a chuak. Mah hnuah khuachungmi minung paruk hna cu tlaih an tlaih hna i Nyaungpin Wan palek sakhan lei ah an kir ṭhan tiah theih a si. Mah hnuah sac nih an tlaihmi minung paruk chungin pafa hna simi U Kyaw Tu Ṭhwing kum 38, a fapa U I kum 14, unau hna simi Ṭun Ṭun Chik kum 15, Ku Chit Su kum 20 hna cu an thah hna i an ruak hi Mumi tiva chungah an hlonh hna. An hlonhmi ruak pahnih hi Nyaungpin Wan hleitang ah an hmuh hna i a dang a tangmi A tangmi ruak pahnih tu cu atu tiang an hmu rih hna lo. A dang mipi pahnih hi sac nih an thlah ṭhan hna tiah theih a si. Sac nih thahmi minung pali hi pafa hna, pafa hna pahnih le unau hna pahnih an si. An pali ningin inn pakhat ah hmunkhat ah a ummi an si. A va, a fapa le a tu pahnih nih an thihtakmi a nupi hi nau a ngeihnak ni 20 te lawng a si rih. Kum 18 a tling rih lomi ngakchia tiangin an thah hna. Pakha zong an si lo, PDF zong an si fawn lo, kumhra cung paohpaoh thah ding in an i timhtuah hi a si lai tiah tualchung mipi vengtu phu i hruaitu pakhat nih Yangkung Khatim Media a chim. Yangkung ah sac ralhrang pawl i tatoih puai ah mi an tam khawhnak ding caah dawr ngeitu sinin minung pakhat ah tangka ting thum cio hramhram in an hal hna. Yangkung ramṭhen Meyankung peng ah sac ralhrang pawl i tatoih puai ah mi an tam khawhnak ding caah dawr ngeitu hna le rian ngeitu hna sinin minung pakhat ah tangka ting tum cio hramhram hin an hal hna tiah theih a si. April ni khat ah Meyankung peng a ṭhuiṭhui Auchohi ṭhanna ah rian ngeitu pawl le dawr ngeitu pawl hna cu meeting an auh hna i tatoih puai a sun khawh a sunlawi khawhnak ding caah tiin a hlu tangka pawl hna cu hramhram in an hal hna tiah theih a si. Sitman Mayang Kung Ṭhoi Aung zungah April ni 8 ni ah khan dawr ngeitu dihlak cu an auh hna i dawr pakhat ah tangka tingthum cio hramhram in hal hna. Titoih puai a sunlawinak ding caah kum upa cangmi laksawng peknak ding caah le nga pawl thlahnak ding caah an hal hna hi a si tiah Mayang Kung peng i dawr ngeitu pakhat nih cun a chim. Myone Ṭhoi Aung zung i an halmi tangka hna hi pek hrimhrim a hau, pek lo cun a ngah lomi tangka a si. Mah lawng si loin tatoih puai a sunlawi khawhnak ding caah dawr ngeitu pawl hna zong i tel ve ding in an ti hna tiah theih a si. Salinci peng Beitayai khuami pahnih cu sac ralhrang pawl nih meikhangh in an thah hna. Sagaing ramṭhen Salinci peng Beitayai khuami pahnih hna cu sac ralhrang pawl nih meikhangh in an thah hna tiah Fighter 9 Force Salinci i rianngeitu pakhat nih Yangkung Khatit Media ah a chim. April ni khat zinglei sangah sac ralhrang pawl nih Salinci peng Beitayai khua an lut i khuami inn pakhat cu an khangh. Khuami minung pahnih hna zong meikhangh in an thah hna. Mah dih cun Matawng Tayua khua le Buwantawng khua karlak ah a ummi rawldawr pakhat zong mei in an khangh tiah theih a si. Sac ralhrang pawl rallam nih Beitayai khua an riak i umhmun an khuar i April ni khat zinglei sangah mipi inn pakhat le mipi minung pahnih hna cu mei in an khangh hna. Pawngkam i ummi mipi le thilri pawl an zawn kan ruah caah sac ralhrang pawl hna cu kap loin hnu ah kan kir ṭhan tiah Fighter 9 Force Salinci i rianngeitu pakhat nih cun a chim. Sakan Battalion pakhat Duhtayim Hmuh Bu Sinyan cu sac ralhrang pawl nih an thah i a lu zong an tan. Sakan ramṭhen Myan peng mipi vengtu ralkap battalion pakhat in Duhtayim Hmuh a simi Bu Sinyan cu a lu an tan i an i kalpinak kong CDSOM sinin theih a si. March ni 30 zinglei suimilam 5 hrawngah Myan peng Soloe U khua hriamngan le hriamhme kah pah in sac ralhrang pawl cu an rak luh caah mipi pawl bawmchan dingin Duhtayim Hmu, Ku Siyan le a dang mipi ralkap pawl hna cu mi bawmhchanh dingin khuachung ah an kal hna. Hi bantukin mi an bawmhchanh hna lio ah hin Duhtayim Hmu, Ku Siyan le mipi ralkap chungtel minung pahnih hna cu sac ralhrang pawl nih an rak tlaih hna i Ku Siyan cu sac ralhrang pawl nih a hmun ah a hngawng an tan i a lu zong cu an kalpi. A dang mipi ralkap pahnih hna zong an kalnak hmun ah i kalpi in lampi ah an tuk an velh hna i an thah ve hna tiah theih a si. KNU Battalion pahnih hmunhma chung ah kahdohnak pehzulh in a chuak i sac ralhrang lei in minung 19 an thi. Kachin ramkulh Tantawngci peng Leithu khua KNU Battalion pahnih hmunhma ah kahdohnak pehzulh in a chuak i sac ralhrang lei in minung 19 nak tlawm lo an thi tiah KNU Battalion pahnih i thawngzamh nih Yangkung Khatit Media ah a chim. March ni 31 zanlei suimilam 5 hrawngah Leithu khua in a rak ṭummi sac ralkap motor pathum hna cu KNLA Battalion pahnih le PDF phufonh hna nih Yipusan khua ah an kah hna. Kahdohnak ah sac ralkap motor pakhat a rawk i minung pasarih nak tlawm lo an thi. Zan ah sac ralhrang pawl nih mah kahdohnak a chuahnak pawng Tamu Tlawng khua ah mei in an khangh i mipi inn pariat zong a kaang tiah theih a si. April ni khat zinglei suimilam 9 hrawngah Tamu Tlawng khua in a rak ṭummi sac ralkap pawl hna cu Mo-U khua an phak ah KNLA battalion pahnih le PDF ṭangṭi phu fonh hna nih sniper in an kah hna i sac ralkap lei minung pahnih an thi. Zinglei suimilam 10 le minute 20 hrawngah Seihkun khua ah sac rallam cu an kah ṭhan hna i minung pahra nak tlawm lo an thi. Chun suimilam pakhat hrawng zongah Munkung khua le Suhkhinta khua karlak ah sac ralhrang pawl nih hriamnam ngan le hriamhme hna cu kahthlorh in an kah tiah theih a si. Monywa khuachung i ummi Myawaddy Bank le Sipuayi Bank hmai ah sentari a cawngmi sac ralhrang pawl cu an kah hna i minung pali an thi. Sagaing ramṭhen Monywa khuachung ah ummi Myawaddy Bank le Sipuayi Bank hmai ah sentari a cawngmi sac ralhrang pawl hna cu an kah hna i minung pali an thi tiah rian ngeitu hna nih Yangkung Khatit Media ah an chim. April nan hi zinglei suimilam 5 le minute 53 hrawngah a um Myawaddy khuachung i ummi Myawaddy Bank le Sipuayi Bank hmai ah sentari a cawngmi sac ralhrang pawl hna cu mipi ralkap pawl nih an kah hna i sac ralhrang lei in minung pali an thi tiah theih a si. Hi bantukin kahdohnak a tuahtu hi Mungyua Pakah le Mungyua Battalion 22 Natsu phu pawl hna i bawm in an tuahmi a si tiah theih a si. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngaw rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u.